Na yo anekurose kaunti ya Nyamira goika chinsemo cha South Mugirango imeye kaunti ya Kisii maiga yoko ngusana na koeneki wasomo jega bwa matangali tukore gorase bunge ya South Mugirango ekeromo governor we kaunti ya Kisii Paul Simbarati arekuru enkwana yaye nigo wonomo bunge wenseme MP Osoro atangete enkwana ya sogote buna nigo yarengera bega ko igwalibaga eliamanye kumwaliganyo mo governor we kaunti ya Kisii asomo jega bwa matanga yani gago cha maiga yolekora omojego yo amurangiri tumo governor soko mwalibaga aliyabene egento kerere tobo tutukano n'ekiburaburu ko eneki wasomoje goyo amenye kurwase bunge osigati amenye kurwase bunge ya South Mugirango nigo beso kina komocho mo governor we county ya Kisii na gote yabuna nigo yarenge byatabase wanchira na kurenkwana yaye aramwarigania omubunge bwenseme yugo kwana eliyamanye konyara gokwana bono nigo aburi Arati Gusii Osoro buno mujumbe borogongo buno omulike itomirde mumanyi kurwase bunge ya South Mugirango agotomanya ensemo ya bananchi kurwa ase bunge ya South Mugirango nigo besokirie na kugikiria egekorwo ekikyobosoku ekigyakorekanete ase chinsemo cha gesunso imeye ward ya Bwikanga ase omoyega bwa matanga yoko mwanya ise omo MCA bwe ward ya Bwikanga obete goguturwanirwa maiga yomo jumbe bwe bunge yogotumwa kwa egwalibaga lyogukwana ase omosangerekano yu ngokonde munde giza kyegoro kyabete asa matanga abete Omweshimiwa gavana o Kisii County omweshimiwa Arati toko matebinga asikomorai bwa bagirango bachorete oyo honorable William Samoei Ruto baroche se parliament bakomochora koba chief whip igo toko moe last warning national leader kurubogirango asikabagirango pi onyetanya okora bagirango atebenge atige pi abagirango baikore bintu byabo osebono tigato sikepi na ndato amasikani munabagirango nendo ndomo sikete lakini onyoko genderera ato tigepi ndubwata barayi baito barato konye mne chiprofessor nchabagirango litanga nikangoni ga etosoro amayokala bisenga bana kubwate protocol bona ori abagirango tukagechiwa tukabekerigogi tukataka na intuo mwezimiwo ituo tokorere gasengia nerakwa nesa matanga arugora. That must know that we elected Mheshimiwa Osoro. That behavior of him coming, touring South Mugirango and speaking ill of our area MP cannot change us in any way. Let him respect Osoro as our MP. Yes. Nigo abananchi abo batebire barobwobuna abagirangoti batagete insegi kolene nigo batagete omorembe amona magenderero asebono nigo bamubolire omugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simba Arati kumoska omojumbo ba Silvana Osoro asengencho nabo bamochorete egavana Simba Arati nakoreta magosa manene eremune gavana o Kisii nigakugambira constituency kianda tabasikobaga constituency chinde echinde abe na kyagwanja onye gako bagatigane constituency ya Mugirango asike abagirango chinjira chinene atigobo chai omochumba abo nero mochumba South Mugirango nande gari ninkabwa yarenge ngakine abasimba nabetai kulibaga bwa yasaikaranzete nabetai kulibaga nango Osoro nero karabise to mugabana akuane omugabana Arati ango mungaini lya tulibaga nigangota bakarati kati omujumba akuana angalibaga kosabato iboyo nyakitali cheito atosikanye kateko anyokabwana chibesa atuletera mali kosabato iboyo ase chinga kecho nigo bamubolia omugavana koroberia na gokora chingwana na barubwo asengencho nigo batagete omorembe imeye county ya Kisii aseke Gusii twakwanire kwa kauli moja nga South Mugirango twatebire nga egabana ekoreki na intu tokoreki aichega igato tebi tukwanana na nere tuiwanane nabakori emeremo na intu toegwa mabaga muna abantu bandi bakoreki ntuntu musigete twamatebiri ntumutageta aiche tukwananere ntuntu arengeri yomana kuripota lya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.